Korkanthi Constituency apharman BJP candidate Raju Tiso aphan non-boy MEC kilikalong kachepaok dunji aphan pura Tekelangjun PCC PMCC pen bang thongkep sose a Congress atum BJP along kachepaok dun Kidamtang wo signify hiniar ni anigang sampor phai troxy apor malom Korkanthi Constituency keparlo Tekelangjun BJP asai hemalong Tekelangjun PCC PMCC lapen Tekelangjun ahawar along Congress asongja anparta Congress klembang phi bang thongkep sose atum BJP along kachepaok dun atum aphan Korkanthi BJP candidate Raju Tiso pen kedengpon Alang litum pen BJP along kachepaok dun alam thea puthak kachethan pon laki Korkanthi BJP candidate Raju Tiso kedamtang ningkan pho EM apu kedoba mahut ki claim kedam akimi theklong si alang liphan puthot kapahai dunji aphansi BJP along chepaok dun lopusi thanpon BJP candidate Raju Tiso hin pen lam theke jai pon laki Congress atum ki family politics si kepathu la sojoini si Karbi Anglong District Congress Committee amai phu sumrong hangsetami asupi aphan ticket JP det lapen abarin HAD Minister Khon Singh ingti sidami asopo sarjeng ingti aphan Korkanthi pen ticket chewan pidel lupusi thanpon Anparta Karbi Rongasara Mayalong Kongchunbang Arpu ke claim bama bangpu MEC ke liki thodun laki Rongasara tumaphan amana pengki jora sonlo athe Racharia longke komatni atumke kache sorsarta dokok ta haipusi thampon nangne ke matlab kethe ka bangpu tumaphan mane সম্মান কি কোনপে কাইটা আমিনা পুরিয়াল Nasi laksana parti long bangke, laksana parti mana bangke, bangke ekdom nil kuri deh nih. Jadi all over India ta nil lo, tunggu leadership crisis tu big. Nal tu kado ada Cini long bangke rompi asan ta, Congress long dua big ta, alang lima bangke BJP sih, nah join. Arjuna lo betul ni kado ada bangke rompi, doktor rompi asan. Alang lima sistem Congress cium sih BJP lo bangke. BJP lo sih tu, lalu Lapen APHL se atum ke hayamat si un eputa ningjepon lasi ke haijia long cherap cheto don si kaching thora sai claim nang poputa thanpon thu Lapen BJP atum ke abana ki mi chipupe lasi claim damra pedra chepa hailu nang pusi thanpon Bakpani Tekelangjun BJP asai hemalong nitum I Congress adol pen nitum PCC lapen PMCC lapen MCC telang pet bang thongkep nidu nitum korteng jiratum pini BJP along ning aklong pen ning samjin alang tum ke claim thegon long si nilitum pini ke BJP along sinitum join don lo lapen ning ke thelo nilitum pini pen bangke anutin stame BJP along claim dun pemi dam dun pemi si ake hai kaching honai itum candidate Raju Tiso phansi election ahut cherap chetu dun si bhut pisi pe hai ikpo Dok moka pen semsing ingti Karbi Anglong live